Vele, pelíšek. Pelíšek. Da iets bedesivat. Askoitiarrez pelíšek. Ez que baiba, atrasko parin pasatzen naizen bakoitzin hor ate baten gainin da jarri eta pelixek. Beti atentzioa ematen dit, txekoz da hola kabitxua bezala, oda oso umiekin itzein da, oso oine, zeure etxeko txokoza hori ezateko modua bada. Eta orduan kristonitz goxua. Horrekin iten ez lotura askoitin nire pelixek hori izango dan, odan, ez da, holako flipadak. Tak, pelíšek, no, česky nemusím vysvětlovat, co to znamená. V Askoiti pelíšek je napsáno nad jedněma dveřma, protože tam to znamená filmy, takže tam představuju si, že tam se původně asi promítaly teda filmy. Vždycky si vybavím ten český význam, když to přečtu a říkám si, jestli teda Askoitie bude nebo je takovej ten můj pelíšek.